Salut à tous. Alors, on se retrouve sur le X-Mars. Vous vous souvenez, j'avais un claquement au freinage quand j'ai fini mon run là. Donc j'ai arrêté, hein, je suis retourné au véhicule, enfin à ma voiture, et puis je suis rentré du coup. Et là, bon, on est quelques jours après, j'ai entrepris un nettoyage sommaire, coup de brosse à dents, un coup de nettoyant frein sur les roulements, et puis j'ai démonté le diff arrière, donc là. Donc on a 4 vis ici pour le diff arrière, plus les 4 vis du skid plate, donc en dessous. Voilà. Et là, vous libérez le haut de la protection du diff. Vous levez ça et vous avez accès au diff en dessous. Vérification de la couronne de différentiel, des pignons, des satellites, rien. J'en ai profité pour mettre de l'huile 20 000 à la place de la 10 000 d'origine. Parce que je le trouve un peu trop souple à mon goût. On verra ce que ça change en pilotage. Ensuite, démontage du diff central. J'ai vérifié le slipper. Donc il y a un disque qui est légèrement abîmé, mais franchement ça va. Et à l'intérieur du diff central, rien du tout. Donc là j'ai mis la 300 000, 20 000 à l'arrière et 150 000 devant. Donc là du coup rien non plus. Et puis je me suis intéressé à la transmission primaire. Et puis là, j'ai trouvé que le pignon moteur était vachement collé. Attendez, hop, je vais vous mettre comme ça. J'ai trouvé vachement collé à la protection là. Et en fait, bah, c'est lui qui est plus serré. La vis, donc moi je ne l'ai pas changé, hein, c'est d'origine. Bah donc voilà, c'est un truc à contrôler. Le problème, c'est pour qu'il accéder à cette vis. Vous voyez, en le poussant à fond là, le pignon, la vis pardon du pignon, on la voit pas très bien. Elle est là, donc je peux pas la serrer. Donc, il me faut démonter le support moteur pour pouvoir accéder à cette vis. Voilà, donc je pense que la panne venait de là. De toute façon, je vais refaire ça. De toute façon, si c'est pas ça, je vois pas ce que ça peut être. J'en ai profité pour désovaliser ce cardan là. J'ai pas encore fait l'autre, mais je vais le faire. Donc là, il est désovalisé. Et par contre, hop, ici, alors oui, c'est pas super propre, mais bon, mon but c'est pas d'avoir des machines nickel. Je l'ai fait au début et puis au final, tu nettoies ta machine pendant 2 heures, tu ressors, elle est dans le même état. Donc moi, je vais remettre un coup quand même. Mais c'est brosse à dents, graissage des pièces en mouvement et puis nettoyage des roulements. Et après, moi, j'en fais pas plus que ça. Je cherche pas à l'avoir neuve à chaque fois. Après, chacun son choix. De toute façon, c'est ma machine. Je fais ce que je veux avec, hein, comme dirait l'autre. Donc ouais, les noix sont bien abîmées. Par contre, j'ai bien tapé dedans. Et pourquoi? C'est parce que alors, la tige qui va dans le cardan, je sais pas comment elle s'appelle celle-là, elle avait bougé celle-là. Elle avait reculé et du coup, bah, ça a plus bouffé la noix. Là, vous voyez, ça l'a vachement attaqué la noix. Je sais pas si on voit là. Ça manque un peu de lumière, mais elle est bien attaquée la noix. Donc je vais encore le laisser comme ça. De toute façon, s'il faut redémonter, je redémonterai. Euh, j'hésite à la changer, franchement. C'est quand ça prend un coup, hein. Ouais, ça peut encore le faire. Va falloir que j'y fasse attention, quoi. Va falloir que je fasse attention. De toute façon, j'en ai deux d'avant. J'avais anticipé le coup quand j'ai acheté la machine. J'avais acheté des noix de sortie de différentiel. Ou des noix de cardan, je sais pas comment ça s'appelle celle-là. Bref, j'en avais pris d'avance. Et puis voilà. Donc, pour le désovaliser, vous le démontez, vous le mettez dans un étau, vous le détordez à la main. Pas de marteau, hein, sur le cardan. Donc celui-là est encore à désovaliser ici. Mais c'est pas bien méchant encore ça. Si vous voulez que je vous fasse des petites vidéos de démontage, alors moi c'est pareil, c'est en tant que débutant, hein, j'y vais à tâtons et puis bah, je trouve les pannes petit à petit. Je regarde certaines vidéos qui m'aident. Mais si vous voulez voir, ben voilà, hein, en tant que débutant, voilà, ça peut être rassurant aussi, hein, de voir d'autres débutants faire. Voilà, vraiment, voilà pourquoi ça buguait là. Quand je freine, du coup ma couronne ralentit et vous voyez,
là, je fais tourner le pignon moteur, sauf que l'axe du moteur ne tourne pas là. L'axe du moteur, il ne tourne pas du tout. Il n'est pas serré. Donc forcément, bah, ça claque. Donc j'espère que j'ai pas abîmé l'axe du moteur. Je vais démonter, puis je vais regarder, je vous reprendrai après. À tout à l'heure. Vous voyez, quand je dis que je débute, je commençais à enlever les vis en dessous pour enlever toute la partie, tout le support. Mais en fait, le support, c'est juste la vis là qui le maintient, ici. Et en fait, il suffit de... Papa, est-ce que tu dormais ou t'as mangé parce que tu viens pas? 2 secondes, j'arrive. Donc voilà. Et donc là, on peut hop, accéder aux deux vis du support, enlever ces deux vis et après je vais pouvoir m'occuper du pignon moteur. Voilà. Donc finalement le X-Mars, bah, c'est encore plus simple que je pensais. Allez, à plus tard. Allez, on fait une dernière petite vidéo sur la réparation là. Bon, il est 7h du mat. Ça m'a travaillé cette histoire de claquement. Donc là, vous voyez, j'ai démonté le diff arrière complet pour vérifier que vraiment tout était en bon état. Et puis, par la même occasion, pour changer les noix. Parce que je me suis dit, tant qu'à faire, on va les changer. Donc celle d'ici, elle est fissurée quand même. Donc j'y suis allé peut-être un peu fort quand même. J'ai fait remplir le bourrin sur ce run. Je pense que je ferai plus de pistes enchaînées avec du TT derrière, parce que je fais n'importe quoi là. Bref, et après démontage, du coup, j'ai contacté Mani, qui pensait à un roulement, qui pensait un peu comme moi. Au final, pour le coup, là, je rejoignais un peu ce qu'il lui pensait. Et je me suis dit, écoute, démonte le diff avant, on n'est plus à ça près. Et puis en démontant le diff avant, eh bien, c'est où? Hop, c'est là, c'est quand même... C'est pas hyper flagrant comme ça la caméra. Mais je peux vous assurer qu'on a 2 dents de bouffée, ici. Donc je pense que ça vient de là, ce claquement, parce que ça le fait pas tout le temps. J'en ai une qui est abîmée ici, et là j'en ai 2 qui sont pétées. Et je pense que je l'avais déjà dès le début du run, parce que j'entendais un petit bruit. Je pense que c'est ça. Donc là, ce qu'il va falloir faire, c'est nettoyer l'intérieur, parce que les dents pétées, elles sont pas sorties, hein, elles sont bloquées dans la cage du différentiel. Donc j'ai nettoyé ça. J'ai commandé une couronne de diff à Action Modélisme. Donc là, j'en ai pour 4-5 jours, je pense. À pas pouvoir le rouler celui-là. Donc on roulera le reste, hein, c'est pas un souci. Le reste est en bon état. Si ce n'est le X-Max, pareil, j'attends le pignon, mais ça c'est un choix perso, il n'est pas cassé, rien du tout. Et puis on remontera le diff arrière. Comme je l'ai dit, il y a de la 10 000 d'origine, je remettrai de la 20 000 pour tester. Et puis ces noix aussi, je les ai commandées chez Action Modélisme. Donc c'est auprès de Stéphane, d'Action Modélisme. Parce qu'en fait, j'avais des noix de... qu'est-ce que je raconte? Des noix de diff centrale. Et les noix de diff avant et arrière sont différentes. Il y a ça en plus qui rentre dans le diff. Donc pour les enlever, il faut démonter le diff de toute façon. Donc j'ai fait d'une pierre 4 coups. Le joint, j'en ai. Hop, j'en avais déjà commandé, j'avais anticipé, j'avais pris quelques pièces de rab. Je mettais les jours où je fais des démontages de diff et des changements d'huile, voilà, ça peut être bien de les avoir. S'il y en a qui veulent que je fasse une petite vidéo sur quoi prendre, quoi commander, je pourrais essayer. Avec ma vision de débutant toujours, hein. Mais jusqu'à ce que j'ai commandé, ça m'a été utile. Voilà. Bon, en même temps, là, sur ce run, j'ai vraiment fait le port. Ça n'a pas été beau. J'ai fait beaucoup de chutes sur l'avant, sur l'arrière. Donc l'avant, j'ai mis ça en plus. Donc c'est un pare-choc RPM de Traxxas Slash 4x4 que j'ai repercé.
aux bonnes dimensions pour venir par-dessus le skid plate d'origine. Donc le skid plate du coup il est en super état, hein. Et j'ai enlevé le pare-choc à l'avant pour pas que ça tape dedans. Donc lui, le pare-choc RPM il amortit bien les chocs à l'avant, sauf que là, franchement j'en ai fait tellement des chutes là. Je les ai pas toutes filmées, je vous ai fait quelques petites vidéos comme ça, mais j'ai vraiment fait le bourrin. Donc c'est de ma faute, hein, je peux m'en prendre qu'à moi. Voilà. Et ben écoutez, on est samedi. Pour ma part, du coup, lui c'est ok. Je peux le mettre de côté le temps de recevoir les pièces. Et on ira rouler demain au domaine Bois de Rose avec l'Obao VSE2, le buggy et la Obao SC10. Et puis je ferai un petit peu de crawler aussi. Allez, bonne journée à tous et prochaine vidéo demain. Ciao!